Абдурауф Алыкасны тапшырыу, алаймы? Башларыгъызны ёрге тутугъуз, ёрге, не къараб келесиз былай? Ким алай? О киши. Ёрге къарагъыз, ёрге тутугъуз башларыгъызны. Толу къолгъа къуш къонады, болайыкъ биз толу къоллу, адам сюер керти мунглу. Келиуюбюз Минги таудан, алыб барлыкъбыз алтын саугъа. Къолубуздагъы бозады, кёб ичкиледен озады. Бу алгъыш аякъды, кенг аякъды, барыбызгъа да тенг аякъды. Бу къургъан чёбню башыды, насыблыны ашыды. Бек битсинле сюрген сабанла, ашамасынла айланнган къабанла, жашамасынла халкъны бузгъан аманла, сабанла иги битсинле. Тартыб тыякъ ётмесин, къарлаб къарыш жетмесин, созуб оракъ кесмесин, аман адам айтханлай Аллах этмесин. Элими къара адамы, насыб жол бери, къууанч жол бери, келин келгенде, ой. Кюнле бир тёрге, къобуз жыр тёрге, келин келгенде, ой. Кюнле бир тёрге, къобуз жыр тёрге, келин келгенде, ой. Эй, маржа, аланла, сабыр этигиз, алгъышха да тынгылагъыз. Бу толу аякъ кибик, бу юйюрню рысхысы, насыбы да толу болсун. Бу аякъ башы ачыкъ кибик, Аллахны жюреги бу юйге ачыкъ болсун. Ахшылыкъ бу юйден кетмесин, аманлыкъ бу юйге жетмесин. Сюймегенле айтхан кибик да бу юйюрню Аллах этмесин. Келген келин огъурлу болсун, къутлу болсун. Хар кимге да татлы болсун. Аны аягъы бла бу юйге, бу элге насыб жаусун. Аны сюймеген артына аусун. Мен кёб алгъыш айта билмейме. Жаратхан Аллах сыйлы алгъыш этсин. Бу боза баргъан жерге да ауруу бармасын. Малкъар бу къаршлагъа былай къызгъанч нек болгъанды, ахыры мен ангыламайма. Унутуб къоя болурсуз дейме, силе ойнагъандан. Къарсла уа къайда къалдыла, къарсла, ол заманлы къарсла? Къулийланы Къайсын атлы драма театрны актёрлары Шауаланы Урусбий, Алтыуланы Халимат эм Тохаланы Зулкъарний Маммеланы Ибрагимни «Нарт Ёрюзмек» деген пьесасына кёре салыннган бир къауум юзюкле кёргюзтген эдиле. Хайт, Ёрюзмек! Ай, аперим, Ёрюзмек, аперим! Заманны барыуунда биз кёп затланы жолда къоюп, унутуп баргъан адамлагъа ушай болурбуз деп келеди эсге. Нек дегенде, бурундан ата-бабаларыбыздан келген оюнланы, ахшы тёрелени биз сансыз этип, жашауда сакъларгъа, къууанчлада хайырланмайбыз, ол байлыкъны сансыз этебиз. Сёз ючюн, сорчугъуз, къоз байракъ ол неди деп, неда къаздереу оюн, дагъыда аллай кёп затланы айтыргъа боллукъду. Киеу байракъ, къоз байракъ эм дагъыда анга кёре той оюн, алгъыш айтыу, олду берекетлик, ёхтемлик, къууанч тыпырлы этген да. Нарт оюнланы магъанасы оюнланы юсюнде ариу ахшы тёрелерибизни кёргюзтюудю, тарыхыбызны теренинден келген байлыгъын айнытыу жолун ызлауду. Бу ишде хар замандача эл поселенияны администрациясыны башчысы Нёгерланы Байрамукъну, элни имамы Цыйкъанланы Мухадин хажини уллу къыйынлары бардыла. Алгъын байрамда да, бу байрамда да Мисирланы Мурадин эм Жангуразланы Мутай бери электроток кючню ишибизде хайырланырча этип, байрамыбыз жарыкъ барырча этгендиле. Сау болсунла. Ызы бла эришиуле башландыла. Бек биринчиден сабийле къаягъа чабып чыгъыуда кючлерин сынадыла. Алгъыш, той, оюн, жыр, чариш, тутуш, дагъыда башха оюнла бири-бирин алышындыра бара эдиле. Жыйылгъанланы арасында сабийле аслам эдиле. «Эришмеген эр болмаз» деген сёзню кертичилигине дагъыда бюгюн биз бир кере тюшюннген эдик. Миллет тутушуу не сагъатда да халкъны сейирин къозгъагъан эришиудю. Ол кюнде тутушханлагъа къараргъа сюйгенлени саны асыры кёп болгъандан, бизни операторларыбызны ишлерин бардырыргъа окъуна чырмау болгъан эди. Тутушууда кеси къарыуларын сынаргъа сюйгенле уа айхай да кёп эдиле. Ол себепден бу эришиу узакъгъа созулду. Малкъар миллет тутушууну айныууна жангы кёзден къарарча, бу байрамда миллет тутушууда тёречилик этип бардыргъанла бизни спортда белгили жашларыбыз Гажолланы Юрий бла Заниколаны Азрет эдиле. Ала экиси да сынаулу тренерле, тутушханланы жыл санларын, ауурлукъларын да эсге ала, тутушууну тёреде болгъаныча тынгылы бардыргъан эдиле. Сау болугъуз, жашла. Бюгюн была просто сизге кёргюзтюп. Миллет тутушуугъа къатышханланы арасында школчу сабийледен башлап, Къабарты-Малкъарны эм Россия Федерациясыны жыйымдыкъ командасына кирген, спорт бла кюрешген жашла бар эдиле. 32 килограммгъа дери ауурлукъда биринчи жерни Батчаланы Ахмат, экинчи жерни Жабелланы Алим алгъандыла. 38 килограммгъа дери биринчи Элбайланы Ильяс, экинчи Тюменланы Мурадин болгъандыла. 42 килограммгъа дери ауурлукъда биринчи Эфендиланы Назир, экинчи Чочайланы Мансур, ючюнчю Батчаланы Азрет. 48 килограммгъа дери ауурлукъда биринчи Чеченланы Марат, экинчи Рахайланы Исмаил болгъандыла. 60 килограммгъа дери ауурлукъда биринчи Мокъаланы Марат, экинчи уа Мокъаланы Исмаилдыла. 70 килограммгъа дери биринчи Мокъаланы Расул, экинчи Аппайланы Саид, ючюнчю Хасауланы Малик болгъандыла. Эм ауур весовой категорияда уа биринчи Эфендиланы Расул, экинчи Чочайланы Муса, ючюнчю Мукъаланы Муса болгъандыла. Байрамны барыуунда дагъыда бизни къууандыргъан затладан бири ат оюнла. Таулу атсыз бир заманда да болмагъанды. Арт кезиу да ол тире артха къайта келгенине къууанырчады. Жашла кеслерини ичинде бёрк алыуда, жоргъада барыуда, жюрюшде барыуда да алчыланы белгилегенди. Аперим, аперим, аперим болду. Ат оюнлада алчыла: бёрк алыуда Газайланы Руслан, жоргъада барыуда Забакъланы Мухаммат, жюрюшде барыуда Жылкъыбайланы Исмаил болгъандыла. Ючюнчюсю Глашланы Къанамат. Тёртюнчюсю Сырайланы Аслан. Бешинчиси Забакъланы Мухаммат. Алтынчысы Хасауланы Расул. Сарбашланы Казим. Тогъузунчусу Цакуланы Ахмат. Это более-менее. Ну, на фоне хотел я этого. Дагъыда бир миллет оюн — къурукъгъа чыгъыу. Бу эришиуге къатышыргъа сюйген сабийле да аслам элле. Мокаев Расулну къаллай достижениялары болгъанын тутушуп бошалсала, айтырма. Аллай, андан да ёрге бир кесек болса да, минерик кёрюйюм бу. На ковёр вызывается Мусуков Рустам, Аппаев Саид. Хайда, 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 аллай, башына дери жет да, эшикге тюшсенг, юйге бармазлыгъынгы билген эт. Насыбынг да бар эди, аллай. Хайда, мин. Къурукъгъа чыгъыуда чёрчекликлерин кёргюзтгенле Тебишланы Мадина, Къайгъырмазланы Арсен, Нёгерланы Башир, Сарбашланы Инал, Цакуланы Ахмат. Ашыкъма, къалай бар, ашыкъма, къалай бар. Дегичик бара тураса, ашыкъма. Сарбашев Казим, Чеченов Марат, Сарбашев Казим, Чеченов Марат. Тутушургъа чакъырылалла. Энди бир кесекчик, азчыкъ къалгъанды. Къарсла уа, къайда къарсла? Къара алайгъа. Бу схваткада Чеченов Марат хорлагъанды. Ажоев Ратмир, Атабиев Азамат. Къагъып келе, къагъып ла, токъмайын. Готовится Хасауов Малик. Къаягъа чабып чыкъгъанда, алчыланы санында биринчи Жашладан Элчюерланы Таймураз, экинчи Деуаланы Казбек, ючюнчю Забакъланы Али. Къызладан биринчи Таукелланы Азиза, экинчи Бозайланы Насима, ючюнчю Хурталаны Халимат бла Таукелланы Азинат болгъандыла.